Сана ойчон, сюрприз. Мен пайда болдым, юрекем урты, урты. Кол аяқларым пайда болды. Корным разочты, ах, оқат. Менге ям берин, менге ям, менге ям, менге. Ой, рысы шырын, ой. Ойчон, сіз кеніма болды. Өзіз не оман қыс қылепсіз ма? Енді яқшымысыз? Оқ, ойчон, кәрең, мен қанақы кәтті бөлеппін. Қолларымны кәрең, бармақларым пайда болды. Сіз білім айшық қырышны, жүдейім яқшы көрімін. Айнықсы, сүтлей оңғырны, сүтлей оңғыр. Ютама, ойчон, сіз хан мен ойлайсыз ма? Мен опасыза, ойчон, сіз білан үчрашны, енді зорлик білан күтепмін. Ох, ойчоным, мехрапоным мені, сізні чудаям яхшы көрімін, ойчон.